Izjava Albina Kurtija je kruna diskriminacije. I ona zapravo je projekcija jednog sistema kom smeta jezik. Taj sistem je zakonski regulisan da taj jezik mora biti ravnopravan i on je ravnopravan. Ali pošto se sve ruši, onda zašto ne bismo ukinuli taj jezik? Zašto to ne bi bio albanski, jer vi ste tu? Šta će vama srpski, evo, kako on može? To, da li on govori srpski ili ne govori, mene uopšte ne zanima. Niti bilo kog, niti novinare treba da zanima. Nas zanima da li on tim svojim izjavama krši zakon, a krši ga, da li on tim svojim izjavama diskriminiše nekoga, da diskriminiše, da li on na silu pokušava da objasni nekome ko govori drugi jezik, da on mora to da nauči. Ne, to su strašne poruke i mislim da Udruženje novinara Srbije insistira na toj jezičkoj osetljivosti. Mi znamo kako smo prošli u proteklih 25 godina zbog upotrebe maternjeg jezika. Mi imamo refleks u korišćenju maternjeg jezika.